monter sur scène au théâtre? Oui, mais moins longtemps. Oui, c'est ça. Parce que j'ai passé beaucoup de temps au théâtre. Et là, c'est une pièce qui s'appelle Le jour du kiwi, de Laetitia Colombani, qu'on va jouer. J'ai joué avec mon fils. Ok. Et ça faisait longtemps qu'on avait envie de, bah ouais, de jouer ensemble, là, père et fille. Puis ça, c'est compliqué. C'est vrai? Ça l'est? Oui, c'est compliqué. Pourquoi? Bon, je m'entends très bien avec lui, mais non, les choses se mélangent parce que dans la pièce, il parle de sa mère qui est morte, alors qu'elle n'est pas morte, de notre vie, de sa vie, enfin, c'est pas la nôtre. Enfin, bon. Les choses se mélangent et c'est. Pour les gens de l'extérieur, c'est, ça leur plaît parce que, évidemment, ben oui, pour jouer mon fils, il n'y a pas mieux que mon fils. Hein. Ben oui. Mais c'est pas aussi évident. Ça ne vous met pas confortable? C'est une chose que je voulais faire et que lui aussi surtout voulait faire. En plus, la pièce est magnifique. Hein. Ah. C'est avec France Pernel aussi. Et on la joue 4 mois au théâtre d'Edouard VII. Okay. Mais pas plus. Comment ça se fait, à votre avis, qu'il y a... Parce que l'être humain, quand même, il a un truc en lui, c'est la lassitude. On se lasse des choses, hein, des gens qu'on a aimés même. C'est fou, quoi. Enfin, on se lasse même des gens qu'on a aimés. Donc, c'est dire quand même combien on est des êtres étranges. Oui, mais il faut empêcher ça. Ah ouais. Il faut empêcher l'usure. Comment? Ça, c'est comme l'arthrose. Avec l'exercice, c'est ah, ça? Il faut bouger même quand c'est usé. C'est important que ça dure, les choses. Moi, j'aime bien quand ça dure. Moi aussi. Mais c'est facile. Et c'est le vrai problème des jeunes, c'est que avec les histoires de Tinder, tout ça, on consomme. Et l'amour, c'est pas ça. Enfin, ça s'appelle sexualité. L'amour, c'est construire. Hein. J'ai l'impression d'être un curé, mais c'est quand même... C'est difficile d'être satisfait par de la consommation. C'est la chanson de Souchon, tout est dit dans la chanson. Full sentimental. Oui, on nous fait croire que le bonheur, c'est d'avoir des quantités de choses qui donnent envie d'avoir autre chose. Non, c'est... C'est des plus grandes phrases de la chanson française, ouais, c'est sûr. Son Souchon, il a tout dit en 3 phrases, c'est un génie.